Bia kɛ mal kä Nuer Online TV. Kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t, go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ ni ti kɔ̱kiɛn in lɛr ɛmɛ. Kä go̱rɛ ɛn ɣöö ji̱n bi subscribe kɛ ɣöö bi lɛr in kɔn ba nööŋ kɛ bi kɛn mal a cup kä ji̱ kɛ pɛ̈th. Go̱rɛ bi subscribe. Go̱rɛ bä ɣöö ji̱n bi jɛ nyuak kɛ ni tin kɔ̱kiɛn. Ɛn lɛr dan ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ cɛ tha̱a̱ŋ nyi nɛnɛ. Ca raan ji̱ humanitarian, ca jɛ näk kä South Sudan, jɛ lɛr ba liŋ kɛ nhiam. Kɛ kɔrɛ banɛ ruac kɛ mi ci rɔɔdɛ la̱t bä rɛy wec kä Uganda, ca lat ɣöö dee ni da̱ŋ rɛw ca kä woc rɛy decä Uganda ni kiɛ kuääriɛn ni Museveni. Kä duɔ̱ɔ̱pdan woc kɛ jɛ banɛ jɛ lat kɛɛl kiɛ bi kɔn liŋ kɛɛl. Go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak kɛ ni tin kɔ̱kiɛn ɛn lɛr ɛmɛ. Lɛr nhiam ba liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö rɛy wec kä South Sudan ca ram mi lät kä naath ti la naath ɛ moc kɛ luäk tin kä ji̱ humanitarian ca jɛ näk rɛy wec kä South Sudan. Kä na̱kɛ jɛ gua̱a̱th mi naŋ kɛ luäk thi̱n ɛ ram ɛmɔ na̱kɛ jɛ kä Warrap State, kä Warrap Western Bahr el Ghazal kä Kei, ɛ jɛn gua̱a̱thdan na̱kɛ jɛ thi̱n rɛy wec kä South Sudan. Lɛr rɛwdɛ mɛn ban liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ca lat ɣöö ci kuäär Uganda ni Yoweri Museveni, cɛ dee ni kɛ da̱ŋ rɛw ti cɛ jak rɛy wec kä Somalia kä Mogadishu, cɛ kɛ joc rɛy kumɛ kädɛ. Ca lat ɣöö tëëkɛ riɛk mi ci tuɔɔk kɛ pay 5 ruɔ̱n 2023, cɛ tekɛ ko̱r mi ci tuɔɔk kam Al-Shabaab kɛnɛ dee ni Uganda ni tin te rɛy wec kä Mogadishu. Ca lat ɣöö ci ko̱r mi di̱i̱t tuɔɔk mi cu dee ni Uganda ni ti ŋuan näk ɛlɔ̱ŋ ɛn wi̱ni. Ca lat ɣöö kɛ jɛn kui̱ ko̱r ɛmɔ kɛn dee ni da̱ŋ rɛw ɛ ti ci Yoweri Museveni kä woc ti rɛy kumɛ kädɛ ca lat ɣöö kɛn cikɛ rɔ̱diɛn bar. Kä ca gɔ̱r ben ɣöö rɛy ŋuɔ̱tnikiɛn ɛn ɣöö ram mi wä rɔɔdɛ bar rɛy ko̱r cäŋ lɛ la ko̱r mi di̱i̱t mi tëëdi ce̱tkɛ mi ci tuɔɔkɛ rɛy wec kä Somalia kamdiɛn kɛ naath in kɔn tin la Al-Shabaab kiɛ Al-Qaeda. Al-Qaeda kɛn kɛ terrorist group kiɛ kɛn kiɛ buɔ̱n mi la naath ɛ näk rɛy wec kä Somalia. Ca dee ni Africa diaal ti ŋuan lɔ̱ŋ ca kɛ jakä ɛn wi̱ni kɛ ɣöö kɛn bi kɛn wä gaŋ kiɛ bikɛ naath in kɔn te kä Somalia bi kɛn kä gaŋ. Ci dee Uganda kä Rwanda ca jakä ɛn wi̱ni ɛ ji̱ Africa tin kɔ̱kiɛn, duundɛ ɣöö ca naath ti ŋuan lɔ̱ŋ ca kɛ jakä ɛn wi̱ni. Ɛ rɛy beth kɛn ɛmɔ ti Uganda ni tekɛ thi̱n kiɛ nɛy ti ŋuan lɔ̱ŋ kɛ ji̱ Uganda ci mi nɛn yɛn ɛmɔ. Ca lat ɣöö ɛn ko̱r ɛmɔ ci Africa Union base in Somalia cɛ jɛ däk. Africa base ɛ gua̱thdan ti dee ni Africa diaal tekɛ thi̱n, gua̱th mi mɔ gaŋ kɛ naath in te ɛn wi̱ni kɛ ɣöö kɛn kɛ naath in kɔn cual kɛ Al-Qaeda kiɛ Al-Shabaab kɛ naath ti la naath näk lɔr baaŋ kä la kɛ rɔ̱diɛn ɛ buɔ̱m kɛ naath kiɛ la kɛ rɔ̱diɛn ɛ mɛr kɛ naath ɛn gua̱th cikɛ naath jek thi̱n ɔni. Ca lat ɣöö ɛn Africa Union base nan te rɛy wec kä Somalia ca jɛ däk kɛ jɛn gua̱th Sudan kɛ pay 5, kɛ ɣöö kɛ naath in kɔn tin ben rɛy ko̱r ca lat ɣöö ŋuan kɛ lɔ̱ŋ cikɛ naath tɔt. Ca lat ɣöö kɛ nɛy tin kɔn ti la dee ni da̱ŋ rɛw tɔ̱ ca lat ɣöö kɛn cikɛ rɔ̱diɛn bar ɛ jɛn duɔ̱ɔ̱p mi wuɔc kɛ kɛ jɛ rɛy wec kä Uganda kä dee ni Uganda kiɛ kä military diɛn. Ɛ jɛn lɛr ɛn ɛmɛ ɛ jɛn dee yɛn ɛ liŋɔ, go̱rɛ ji̱n bi jɛ nyuak ni kɔ̱kiɛn mi ji̱ ram ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ cu jɛ päl wen ɣöö bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak kɛ naath in kɔ̱kiɛn. Ɛ kɛ lɛr kɔn dee kɔn kɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ, bia tekɛ mal. Bye bye.